Enn ayat Koran devan nou, Soura Ali Imran. Soura Ali Imran, Soura 3, ayat nimero 26. Allah dir, Allah ordonn a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, "Qul", o Mahboub, dir. Alor sa kasra la, lor lam, sa kasra la, ki anba lam, sa kasra la, se enn kasra tanporer pou liezon. Le mo se qul. "Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tudhillu man tasha, biyadikal khayr, innaka ala kulli shay'in qadir." Allahumma, o Allah, malikal mulk, malikal mulk. Sa ki mo anvi atir ou latansion, konpran Koran. Nou ena de kiksoz ki nou dir. Nou ena enn ki nou dir Malik. Malik ve dir owner, owner. E answit, nou ena deziem ki nou dir Malik. Malik, lerwa. Allah subhanahu wa ta'ala, li Malik, li owner, tou kiksoz apartenir a li, e Allah subhanahu wa ta'ala, li Malik osi, Malikin Nas. Right. Mintnan, kan nou koz Malik, owner, dabor nou konpran li an term de nou insan. Kan nou koz Malik, owner, alor normal lakestion de ownership rant ladan. Ownership. An arab, ownership, nou apel sa milk. Milk. Depi sa mem, nou gagn lemo milkiyat, milkiya, hein, ownership. Kan kikenn li malik, par exanp, mo ena enn laptop devan mwa. Mo dir, hein, mo malik de sa laptop la, mo owner de sa laptop la. Me nou malik, et malik li tanporer, dakor? Me mo anvi ou konpran konsep la. Alor, nou ena enn ki nou dir malik, owner, e kan nou koz owner, propriyeter, vinn aste li, mo owner de laptop. Ou owner de ou laptop, de ou portab, de ou lakaz. Ou pa pou kapav fer seki ou anvi avek ou laptop, dan le sans ke si kikenn, par exanp, li pe servi so laptop pou met dezord dan lepei. Pou met dezord dan lepei. Si li pe servi so laptop pou met dezord dan lepei, be ki pou arive? Lapolis pou vini, pou atrap li, pou ale. Li pou dir, be, ou kone mo laptop sa, mo laptop sa, mo ekrir seki mo anvi. Bann la pou dir, non. To laptop sa, li vre, to malik de sa laptop la, me sa moulk la pa pou twa. An dot mo, sa moulk la, sa rwayote la, sa teritwar la, li ena so bann lalwa, e mem to dan kiksoz, to pe servi kiksoz ki to own, to pa gagn drwa fer seki to anvi vreman. To bizin swiv bann rules de sa pei la, de sa rwayote, right? De sa moulk la. La, nou koz an term ownership. Mintnan, fer koumadir ena enn lerwa dan enn pei. Enn lerwa. Li lerwa dan enn pei. Eski enn lerwa dan enn pei, li propriyeter de tou bann terin ki ena dan sa pei la? Non. Li pa propriyeter de tou bann terin. Non. Si enn terin apartenir a enn fami, a enn dimoun, terin la, li pou sa fami la, li pou sa dimoun la, li pa pou lerwa. Si lerwa la, li ale, li pran terin la pou li, tou dimoun pou dir lerwa la inn fer linzistis. Wi, li lerwa de sa pei la, me selman terin la pa apartenir a li. Zot pe konpran? Setadir, kapav ena enn lerwa koumsa, ki so lalwa, so lalwa an viger dan kit pei, so lalwa et aplike dan enn pei, me lerwa la, li pa malik de tou seki ena. Wi, li malik de so terin, so lakaz, so larzan. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li Malik al-Mulk. Allah li Malik al-Mulk. Li Malikul Mulk. Normalman, an term insan, bann oulama dir, li ti bizin, si pou koz an term insan, ou konpran? La, nou pe koz pou Allah, me an term insan, li pou aplik kouma? Enn insan, li pou malik de so milk. Li pou malik de so kiksoz ki li own. Right? Me Allah subhanahu wa ta'ala, li malik deza de tou kiksoz, li propriyeter, vre propriyeter reel de tou kiksoz, e pa zis sa. Li pa kouma nou insan, nou propriyeter de kelke soz, me ena bann lalwa de nou mulk ki aplike, mo pa gagn drwa servi li kouma mo anvi. Non, Allah li propriyeter, Allah li malik de tou kiksoz. Okontrer, Allah li malik de mulk la osi, de sa rwayote la, de tou seki ena. Li lerwa siprem. Setadir, Allah, tou kiksoz ki ena, trouv dan so, vedir Allah propriyeter, owner de sa, tou kiksoz apartenir a Allah, e osi, lor tou kiksoz, Allah so lalwa aplike. Parski tou trouv dan mulk de Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, dan de mo, Malik al-Mulk, Allah subhanahu wa ta'ala inn explik nou sa. Samem kan enn dimoun intiqal, ki nou lir? Inna lillahi. Inna lillahi, setadir, sertennman, nou apartenir oubien nou lavi apartenir a Allah. Nou, tou seki nou ena apartenir a Allah. Wa inna ilayhi raji'un, e sertennman ena pou retourn ver Allah mem. Pou mwa ek pou ou, pena nanye la. Nou zis bann malik tanporer. E mem bann lerwa osi. Li kapav lerwa de enn pei, me li pa pou kapav vinn malik de sa pei la konpletman. Allah, li malik, li malik de tou, e li malik de mulk osi. Right? Donk, mo espere zot konpran. Sa se, mo dir ou, mo fer ou gout inpe balagha de Quran Sharif. Li vreman extraordiner. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, nou viv avek sa iman la. E nou mor avek sa iman la. Nou pou zwenn lasemenn prosenn, inshallah, dan nou klas arab. E nou fer dwa nou ale.